Thil gil tahtah iseidoh peh uvin ahi. Akikihou jeh in hinla hitobang lom lom a gil a chu eini seipeh kha lou hi ken jong na. Tuni kikhop hi, nasatah in kaphatchompi in ahi, ama chunga kipa thu kasei jin. Thil ahin linghoi dan chu na. Moreh a Nara Singh lim kitun ho jong, ajeh ana um na. Chivu ho jong um na. Thil tamtah alingtoh dan chu iga ve na hile, Meitei hin nasatah a, tiham, coordinated tah a thil hi ana gonsa, pre-plan itiu chu ahi mong mong in ahi. Hia chu, tuchung hi mi jouse hin kigom khom a ivet na hile, ivet dong phat na chu People's Movement ti hi hung kipandoh ahi. Tuin, abonchakei uvin kilhahda tauten aban na che ding hi ana gong tauten na. Ulen hin, advisor pun hela che tan, anjo teng le amanin speech ana jam tan tin. Ikipatdoh theina ding uvin, themkhat kei, neokhat hung houlim inge kati. Tuchun forest ho, ahilou le adang dang sei uvin, tuhin eiho insung kasei taute. I movement toh kisai in. Hiche ho ahin sei jouse chu nahung hung in tuhin boina hin toh tauvin, kum ni ihin genthei peh tauvin, imacha la i movement u achal tapon. Tuhin stagnant tui kiti bangin ikiti tauvin ahi. Ivet uva ahile, separate administration hin podoh ho loi jong thipchetna um. Ahin, ken ka lead ding ahi tia, akhut a kichoi ho hin, imacha achalpi kit pouvin ahi. Hiche koi kasei ham nahet jeng diu ahin tin. Hia chu, eiho hi, mipite hi kipan taute ti ahi. Tulai tah, nikhat nini masanga pat a, ha gina ging ipi ham tile, popular government na. Kum ni genthei ihin thoh jou uva jong, i representative ho hi, Meitei khopi a, alailah a um assembly a hi, member hi teitei kigo nalai u, ministerial post kichu nalai u, deputy CM kichu nalai u, na, hi nom nalai u. Ahilou ahile 19, sorry, 2027 a dinga assembly election a dinga hi kigong pan ti bang dimset i um kit nauvin, vangset um lheh jengin ahi. Tua jong hi, i gam nana na hiti kinei a. Ibola chu, Guwahati lang, genthei thei a gache uva, meeting a ganei u ham lungdon um e. Ipi reason um ham kahepoi. Na, khulanga Assam CM pa kithopina kihol ahi atiu ham. Koi kithopina ihol nalai ham na. Eiho isung uva, ikitah lou jeh u bou chu. Kitah leu hen koimachan ikithopi u ngailou pi. Himanta Biswa Sarma in eikithopi u ngailou. Amaho lunggel ngailou. Lunghol ngailou. Kanggui a meeting ibol thei u chu la. SoO representative, KZC. Lamkai nei thei u chu la, Tengnoupal a nei thei u chu la, Chandel a nei thei u chu la. Ahile, amaho chun, seileu. A safe poi, a secure poi atiu ham. Ahile, amaho lai lai in, i gam a, i secure pouvin, a safe pon, hijeh in Guwahati langa che kahi ve tile, adalhah mipi, nang le kei nunao chapang hi safe lou a, i dalhah diu ham na. Lungdon um tah ahi. I gam um chu o. Community school i neilou u ham, sorry, community hall i neilou u ham na. Hall pha pha i neilou u ham. Ibola Guwahati langa sum leu leu a iga kihou jeu ham kati chu. Ahile North East in charge BJP pa, amin ipi tai. Sambit Patra lunghol a iche u ham kati chu. Hiche chu, hichu neo neo hi ivet na hile. Assembly a lut ding lunggel. Ngaitona hi bou chu. Deputy CM hi nom ji bou chu. Koima kidem hilou pi. Thima apu te. Ka lamkai ho. Na mipi na lhengdoh ho hi. Angol kihi talou chu me. Lungset dan tabang hi gel hi me. Tua hi popular government ti hi alen lai tah hi. Popular government lunggel anei lai tah uva hi People's Movement hi kipudoh hi na. Popular akiti teng le popular government amaho sung kah a government representative thuseina hi. Ahin People's Movement, People's, people ti le public nang le kei alheng ho na tina hi. Hia chu chu i het them diu. I lamkai ho hi i ham tia popular Popular Government chu form ding ahin ti uva ahile, mipi nang le kei toh ding inei uve. Ihol hen ahin, ibol ding kihet diu ahi. Na, damsel a hung kile lhun diu, hung kile, hung le lhun uva ahile, a in hol moi lha diu ahi. Nahet uva? Lampi la kasei chu. A in ahol mo diu chu. Damsel in tahsan lhung na ve tau. A in ahol mo diu chu. Mipi nang le kei right inei chu. Ilungneo lou diu chu. Hichan i right ikihet lou jeh uva, eiho chi pao tho momo hi. Ilamkai ho icha behseh u. Ikichat behseh u. Ithingnoi ho ikichat behseh u. Ikichat lou diu chu. Ibola thingnoi ikichat diu ham? Thutah ichoi uva ahile, amaho nam ngailu chu la. Thutah nasei a, nam ngailu na thu nasei, bula nakap diu ong. Hiche khang chu hitalou chu. Nam lamkai ho lungset tah in kigel phau hite. Kangpokpi consultation nia kasei hi, lamkai lenpen a inei u, spokesperson teni um e. Amani jal a kasei hi. Mipi them in na. I movement u hi mipi pitoh jeng uvin. Ahilou vale mipi ho kihou toh ngam u hitin. Ahin del jeng u. DC hi sanpi ngam u tin. Jan a nai dan honorable exit sol mang doh u tin na. Eihon kisom u te kati chu. Amani a um chu. Aja thei ja thei um lou chu thu chom na. People's Movement jong chu keihon eipitoh jeng uvin kati chu. Ahivanga nom lou chu. Anom poi ti mana chu eihoi mo to diu lou chu. Amaho khat le ni hin monitor ibol diu hi, hinai sai lou e. Kho hi jat kinei a, in hi jat kinei a, mi thum mi li lhu a ipi icha diu. Henge adih hile iche diu chu la. Nang le ken adih ahipoi ti le ihet uva. Ibola idindoh ngam lou u. Ibola People's Movement phat ahipoi iti ti nalai u ham? People's Movement hi risk kila kibol ahi. Adeilou lamkai len tahtah um ahi. Aphat ahipoi ti um ahi. Ahin, hichu ho jong chu nampi ngailu ahiuvin, ibola chu aphat ahipoi tiu ham? Kei kalungdong ahi. Kum ni hung kihung ta a gentheina, aphat ahipoi kiti nalai chu kalungdong ahi. Tuin, mipin isan thei u, isan thei lou ham, san thei san mo chun. Common platform tin KZC inei uve. Amaho hin cessation of hostilities asign thei lou jeh uvin, ahilou le asign lou jeh uvin, center in SoO te extension ape tapon ahi. Na, ape lou phat uvin tuin SoO te hin hiche cessation of hostilities chu interpretation ahin bol tau chu. Ipi ti interpret ahin bol uva? Hemkha ahin tiu chu. Peace, ipi tin na define dem itile, answer tamtah lah a khat chu ipi ham? It is cessation of hostilities ti thei chu na. Hostilities umlou na chu peace hi chu la. Peace aum ta a, sign abol ta ahile, warring communities teni kikah a chun chamna um tai. Hiche chu hi government in state hihen lang center in ahol hol chu. Hiche chu aum ta ahile, ithu hi thim intin mang ding ta chu. Na, hia chu, hiche hi hung kichem uva, custom ngailu te ihi jeh uva hi, customary interpretation. Na, hemkham ahin tiu chu. Hemkham atile, nang le kei lungsung lut thou chu. Cessation of hostilities tile, tiam jong kho kisa lou chu. Na, hivanga, hemkham tile, somehow, igel u chu na. Gel tau. Hemkham hi naisai lou chu. Koimacha government toh hemkham kibol lou pi chu. Koimacha jat dang toh hemkham kibol lou pi chu. Nang le kei kina teng le bou chun hemkham ibol chu hi bou chu. Hia chu Government of India toh eiho hemkham ikibolna diu umlou. State toh hemkham kibolna diu umlou chu. Hia chu, hiche cessation of hostilities kiti thucheng hi ahin interpret uva, lamkai ho hi suhngoi ding, ahin sign ding ule. SoO chu extension mu uvin tin, stipend mu uvin tin, a pocket nu dim tave ta. Hiche hi nu ngai chu. Stipend amu lou phat uva chu chu. Sei ngam ngai chu. Kem khat um chu. Kichat ngai lou pi chu. Nam ngailu hiu chu mo e. Bolai mo, bo bo diu. Mo tha tha diu. Ithei lou ta. Asot din na. Asot lou din ei nga thei u na. Lampet khong kan ten tho kit din na. Chuchu hen. I right chu i kihet nom ngai chu. Akitup lou i ho, che pau tho hi u chu. Right kihet lou hi u chu. Chulanga i sopi teu ho pachat ama mo chu. Alung u ato lou le, athing noi in ho ahal ngam u chu. A representative in ahal ngam u chu. Chu khu chu mipi hatna, i ho te hi, i kija behseh uvin tin. I ja behseh u kasei chu. So lamkai teni koma pot tauvin na. Ahilou le, na umden uva hijongle, na boldoh diu umpoi. 2000, sorry, in 2023 masanga nana del lou, Territorial Council. Hiche chu kichoi uvin kati chu. Hiche kalval a chu na seidoh diu umpoi kati chu. Um chu, amani jong. Aumpoi, ajeh chu nangho hin center toh kingailutna khat attachment nanei tauve. Ima seidoh pouvin nate. I javal behseh ho koma thu kisei ngam pon. I ngailut behseh ho koma thu kisei. I javal behseh ho na. Hia chu nangho hin hiche attachment nahi tauvin, TC kal ima sei pouvin, seidoh to pouvin nate, kati ta ve chu. Nilhah a UPF chair, lamkai pan. Iti nam ati chu. Consultation chu. Hiti din kan sei kati chu. Chu, chu. Hiti din kan chu. Asei chu na. A voice neo jong hello ya na. I sound kisuh lou. Ata, kija ta. Hichu ahin, imlou a kasei ahi. Chuni chu kalungna chim sot in, ani lha in jong idong kit un, nalungna chim nan tin amani jong um nalai ahi, chua chu eidoh a chu na. Pu Semtinthang in eidoh ahi. Nalungna chim nan tin. Kasei khel um ahile, CoTU lamkai ho toh, Pu Aaron toh, Doctor Sina ni keu toh, tauvin kati na. Ama chu, Pu Semtinthang koma chu kasei. Ngam ngai chu, hansan ngai chu. Amaho chu SOO hiuva, government thu thu hiuvin tin, government mi chu mi tha ngai lou pi chu. I kichat ji uva bou chu me. I right u i kihet teng le kingam hi chu. Knowledge i nei teng le kingam hi chu. Hia chu knowledge chu kahet kham kham na piu vinge tia anei ho. U Lenin ahin, U Lalboi ahin, hin kikou khom a, chule adang jong hin sei ding nalai chu. Hitabang hi awareness i nei u diu, i hansan diu chu. Hia chu People's Movement angai tai kiti chu. Ta chu, kahung uvin, Keithel Manbi a, jan pung 9 langa kabol uvin, ahin mi vangsa tam pon na, anjon kasei tan. Paper khat kahin choi uvin, People's Movement hi i support uva, lungthim tah a i support uva ahile, i min, i kho min, WhatsApp number i hin pe diu. Electoral number toh Aadhaar card kikoi in chu optional ahi na. Hiche i hin fill diu ahi. Tuna fill nai pou tin. Aban cheu tin na. Next, i tam jep teng le fill u hiti uvin. Lungset dan. Mo, tu chana pan i lah vang kahe e. Tuibong a le in i kikhom uve. Na, chu chu emotional i hi jeh uva i ga dim kha u mai thei tin tu vang. Knowledge nei pumin, ngailutna nei pumin, gam le go ngailutna nei tah pum mong mong in na. Ana kalsong ute. People's Movement chu i bol a ngaicha ten ten ham. Tua hi anjo a kasei uva SOO in tu abol kalval hi bol doh ding um talou. Territorial integrity a din sign abol tauve. Akiti le, amahon ipi sei uvem. State integrity constitution a akisei poi. National integrity bou hi na. Parliament a, le assembly a, kitepna bol ding uva jongle, national integrity protect kabol ding ahi tin, akitep uve. Hijeh a chu state integrity chu suhkeh thei ahi. Hiche suhkeh theina chu, Indian danpi Constitution Article number 3 a aume. Um jong um tah ba hi chu. State ni thum jong hi suhkeh a, ahel hel a, suhto a, state khat jong sem thei chu. Ahile administrative unit khat jong sem thei chu. Okay, la chan justified ahi tauve na, kati chu. Ahin, Government of India hin, napi mong mong nadiu vem naho hi na, ajeh chu, hichan, nakihoupi uva, hichan, sangtah napi diu chu, Government of India dinga, ego hurt chu, hithei lou chu, pi mong mong hi ve tau, chapat chung lang si chu, TC a pat noi lang si a pi u le, hat tah hin tin, a hat tah chu TC a pi u le hi chu. Hia chu, TC chunga, tua i demand u, UT pa hi, nang le kei thu a imu diu bou chu. People, government a kichat pen chu. Ibola kichat nom, KZC Delhi a hung a, press conference a bol gon u. Thaini a bol diu, tuni a kakimuto, tujan a. Ajing a khu MHA kakimupiu. MHA jing a kimupi tau. Ajing a press conference hiti ta. Ready kium ta. Kakalson doh kut cha khet cha uva. MHA in eihin phal tapouve. Hichu MHA hilou chu, koi ham akhamsa. Hilanga SOO hi chu. Na, ahile, chomkhat jou a February 18 a nationwide rally hin gon kit tau chu. Kei kigong ham phat kit ta. Iki nilhah, a last nilhah program kisem ding kon cha cancel ding hita. Hin ti kit u na. Hichu koi hin cancel am, MHA in. Hilanga SOO in manchah kit chu. Chuti ahile, government koma demand kibol a pressure kipe a, government a kona counter pressure hung tile, kicha jiji chu ipi ong. Government suhgim ngai chu la, democratic tah kiphil ngai chu la. Hitia chu SOO hon control ibol jing kei ding uva ahile, nangho jouse, hilai a, Tuibong a ikikhop lou pi um ong, Jantar Mantar a kikhop lou pi um ong. Na, mipi ikikhop diu, mipi protest ibol diu. Hilanga hi SOO ho hita ta, KZC koi koi hita ta. Guhthim a funding bon ipi diu, bol tau, bol tau. Tia hilanga kihen mosah diu. Ka mipi ka jou pouve, eiti diu, ati diu. Hilai ho, ha phin a kiphin diu bou chu. Hita, government in pi ding le, eiho, ipe ipe le chu. Chu ti mong mong lou chu. Hia chu, SOO hi. Eiho kinepna thei hi poi. Ibola chu cessation of 6 months kiti ham. 6 months, particular 6 months chu, nani het jing diu a, SOO kiti lha 6 seh a extend kibol chu. A meaning um jena, cessation of hostilities for 6 months kiti chu. 6 months chu peace na maintain thei ahile, nasa khau dim de, lha 6 ma chu, na, lha 6 ma stipend chu. Ti nai chu. Another 6 months chu, next extend kit ngai chu. Hichu, hichu. Chu hetthem u ngai na. I ngam u ngai chu, mo mei san san lou ti chu. Hichu chu, People's Movement angaichatna. Dol neo khat kahin sei thei hin tin.